Аркадий Гайдарӑн «Тимур тата унӑн команди» 1940-мӗш ҫулта ҫырнӑ повеҫне 75 тӗрлӗ чӗлхене куҫарнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ тата ӑслӑлӑх министерстви вулама сӗннӗ 100 кӗнеке шутне кӗртнӗ. Унти сӑнарсем халӗ те ҫамрӑксене хавхалантараҫҫӗ. Эткер центрта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак юхӑмра тӑракансемпе слетра тӗл пулчӗ. Пӗчӗкренех ырӑ ӗҫсем пурнӑҫласа, ыттисене пулӑшса пурнӑҫа юратса ҫитӗнекен ачасем ыранхи куна ҫутӑ тума пултарасса шанатӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Енри кашни район, хулара пур ҫак ушкӑнсем. Юлия Прохорова Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел вӑтам шкулӗнчен. Ырӑ кӑмӑллӑх юхӑмне икӗ ҫул каялла кӗрсе ӳкнӗ. Пӗрле юлташсемпе ват ҫынсене пулӑшатӑп. Эпир пӗчӗк ачасене те пулӑшатпӑр. Садиксере пирӗн игрушкӑсене паратпӑр. Тӗрлӗ тетрадь, карандашсем веҫ парнелетпӗр. Хӗлле памятниксем умӗнче юр тасататпӑр. Тимур командисен пӗрлешӗвӗ ҫӗнӗ шая тухса пырать. Чӑваш Еншӗн вӑл ҫӗнӗ юхӑм мар. Республикӑри 26 муниципалитетра хастарсем кунсерен ырӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче пӗлетпӗр законопроект пур, шкул шкулта вӗренекенсен ҫӗнӗ юхӑмне тӑваҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ юхӑмӗ, паллах, вӑл унчченхи Совет Союз вӑхӑтӗнчи пионери евӗр ӗҫлекен организаци пулмалла. Ман шутпа, пирӗн Чӑваш Республикинче 30 ытла Тимур команди пулнӑ май ҫак юхӑмӑн никӗсӗ ҫак Тимур командисен юхӑмӗ пулса тӑма пултарӗ тесе шутлатӑп эп. Слета пухӑннӑ ҫамрӑксене аслисем тавра курма аталантарма пулӑшрӗҫ. Волонтерсемпе тимуровецсене социаллӑ сетьсем урлӑ малалла мӗнле аталанмаллине каласа кӑтартатпӑр. Хӑйсен страницине мӗнле тытса пымаллине тата ҫыракансене шутне мӗнле ӳстермеллине вӗрентетпӗр. Ырӑ кӑмӑллӑх каникула каймасть федераци проектне сӳтсе яврӗҫ. Волонтерсен пулӑшӑвне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ кейссене пӑхса тухрӗҫ. Ырӑ кӑмӑллӑхри пӗрремӗш утӑмсем «Эпир хамӑр ҫинчен каласа паратпӑр» ӑсталӑх класӗсем иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков.